Dzień dobry widzowie, w tym filmie pokażę wam nowe PlayStation. Czekajcie, odejdę od światła. Tak, nowe PlayStation i zobaczcie sobie. Zaczekajcie, o! Nowe PlayStation, proszę bardzo. Dobra, więc was ustawię tutaj. Oj, zaczekajcie, bo palcem zasłaniam. O! Okej, tutaj jestem, siema. I przybliżmy to sobie. A nie, tutaj nie widzicie. Tutaj. Dobra. I teraz gramy. Ale jeszcze wam padów nie pokazałem. O takie pady. Ładne. Z gotowanego plastiku. Przepiękne. Polecam kupować. Żartuję.